Hai guys, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku akan nunjukin untuk mixing slime. Jadi ini ada warna biru, ada warna coklat. Kita akan kita akan mainin. Jadi apakah warna? Aku juga bersama adik perempuanku yang bernama Flora. Ini dia orangnya. Dia lagi nungguin slime-nya jadi. Kita akan mainin terus. Bagus ya warnanya. Bagus ya. Coba kita akan keluarin. Coba rasanya tadi coklat itu enak, tahu kalau nggak tahu warna hijaunya nggak enak. Bagus warnanya. Ini stretchy, soft, holdable banget, dan juga besar banget. Tuh nggak kena celana. Kamu kan celana warna coklat. Iya sih, celananya warna coklat. Ini sama-sama enak ya. Dia itu agak jelly yang warna coklatnya, yang warna birunya itu agak-agak keras, tapi nggak apa-apa kayak gini. Tuh jadi warnanya tuh oke lah ya. Ini aku bikin yang hashtag 1. Ini dia slime. Bahan-bahannya sama dari lem fox, kayak bikin slime dari lem fox biasa. Dia enak pokoknya. Nggak lengket juga. Ada anak kecil juga di situ. Adik. Emonya itu ya aku mau. Awas jangan. Nggak boleh nanti akhirnya Oke guys, segini dulu ya videonya. Thanks for watching. Jangan lupa untuk di like, comment, share, and subscribe.